Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 21, versikulo 20. Agbiag iti kinabak ng kan kinanamay dagiti masirib, ngam ti maag, busbusan na asipapardas tinatgadan na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Kinapudno ken biag. Awanan ti kwarta mi dito iti anak mo. Mangipawit ka. Saan ka di akay pawpawit ko lang ti sweldo? Diyak pa'y nagsweldo ita abulan. Kasano nga, di tintinagak ang motor ni John. Ay, di pa'y tintinagak a TV. Washing machine. Apay ngamin a pinagigiddan mo dagita. Manulaang mat nga iti masusweldok ditoy. Apay agpaabakak iti ka aruba, nga adu ti alikaman da. Imbag ka dakwada dadakkel ti sweldo da. Saan akatulong ti kabagyan da nga adda iti abroad? Basta jak paabak kadakwada. Manungal daw adi kam nangan ka ni John iti klas a restaurant. Awan nga minin kwartame. Ano sa nyo pa iti agluto Kurang ti sweldo no agbibiyag kayo dita akasla milyonaryo. Into nagsuldo ka, mangipawit ka adagos, Anya ngay daytoy masida, tatang. Apay adita mapan mga iti restaurant. Awan pa yung pawit ni nanang mo. Saan ka no pa nagsuldo? Kaslasan nga trabaho iji abroad. Maawanan tamat iti naimas amasida. Imbag tolo na makaipawit. Intamanan mang restaurant. Tamasaluta nga agluto. Nagbayagan nga inuurahin tapay nga gipawit. Aganos tapay mangipawit tulat ta. Aganos ta amangan? Asaan anaimas ti masida? Karanya pa'y ngay. Awan nga rod kwartata. Maladaw kayon iti pagadanan. Kayon, anak ko. Tulungan da ka pa amang pakan kadag iti baboy nanang. Kaasi ka mat no si kapay na timang pakan kadakwada. Ngam aldawan, anak ko. Ayun gayam, mangala kayo laangan itilining taas sa baakan ninyo inton resesyo. Awan pa'y ngamin ti kwartang yung itod ko. Wala nang. Alay, nakpay man agdigos. Tanapar siya ka ng itirugit ti baboy, idi nagdalusak. Wan anak. Imbagak matkit din kini ading mo nga isagana ng tibalo nyo amapan ija pagadanan. Ay, sige nga rod nanang. Panawan da kapay dito'y kulungan ti baboy. Sige anak. Didak pa kadanagan dito'y. Masapa kayo asumang patinton malama. Tatulungan dak amangala iti kanan ti baboy. Nagbangsit ka, Tom. Isungarod nga umayak agdigos dito'y gripo, Tanagdalusak ngamin ijay kubo ti baboy mi. Imbag man, tamaanusan nyo ti agtarak ni ti baboy. Nusyak, jak maanusan. Ay, imbagan ka tada ni nanang mo ija abroad. Da kami kat awan abroad mi. Katuan mat, malas kayo mata talaga. Kasi kayo. Isungarod nga anusan mi kani ading ko ti agandal. Tapno makalungaw kami. Ibagak ko apag-abroadan nyo ni nanang mo. Hanggang pangalaan nyo nga itaramatan ng agabroad. Wan nga rod. Isungan anusan milaangin tagtarakan iti baboy. Di ka kanumot na pan iti pagadalan nyo. Nasabat ko ti may sa kaadalam. Umapal la dayjay. Napan kami nakibasketball. Nagpinustahan kami. Katda kami tinangabak. Ay, mayatano nangabak ka. Mano tinabak mo? Umanay mo tapang restaurant tatang. Intaman hindi mangan iti restaurant. Mayata. Saan ka nagluto? Yan may sa awan iluto. Saan tuman na naimas ti ilutom, tatang? Sige. Agmotortan amapan iti restaurant. Malangarot. Tani. Mabisi na kon. Imbag ti aday iti abroad, ti dadakkel na, takanayon damapan iti ili. Ay na, nakapapal na, sanaya. Kanayon damapan mangan iti restaurant. Uy nga ron. Ngam damag ko, asaan kanon nga agad-adal ni Manong Jun. Nakaamuha masan nga agad-adal? Di ka adalak, Manong. Kanayon da kano amapan makibas basketball.
Ay, makipinustada pa'y ka no iti basketball. Ay na, sugal metlaeng ada pustana. Takwarta nga ro ti pagpustada. Ada maabak, kan adamat mangabak. Kanayon da nga agkuyog nga agama. Amang doon da pa makipusta iti basketball. Awan parikot da iti biyag. Kanayon daan naragsak. Ay nangam da tayo. Kanayon tayong agtrabaho. Ay, agala tayo iti iluto akan iti baboy. Uwan nga rod. Sa tayo ito'y lamaadaan iti kwarta. No mailakot tayo, dagiti baboy tayo. Nalakon ti may sa ababoy tayo. Ikan kayo iti igatang yo, iti masapsapol yo, iti pagadalan nyo. Ay, nabawasan nga roden at ipakpakanin tayo, nanang. Wan, anak. Ngaminton aganak di may sa atakong. At dantumanan pakanan tayo. At least, ada ilako tayo. Agan anos kayo, anak ko. Awan mat nga minti sa bali apagsapulan tayo. Manipod pimusay day di tatangyo. Sapay la kumaan, makaturpos kami kani ading ko. Tapno makalungaw tayo mat, nanang. Adda kada kayo day ta, anak ko. No igaadyo ti agadal, makaturpos kayo. Ika gumaak, nanang. Diyak ipalubos nga agtartarakin latan iti baboy nga agnanayon. Awan matkit di ti dakas na iti panagtarakin iti baboy. Nga may mayat matlaang, no makaadal kayo, kat maaddaan kayo iti natalgad at trabaho. Hello, nanang. Nangipawit kayo ka di iti kwarta? Masakitak dito'y anak. Ipapaagas nak ti amok. Iso sa anak pa'y ang makatrabaho. No kasta, awan ti maipawit yo. Sumagmamanulaang nga aldaw ang nakapagtrabaho ak. Iso ba si tintada asweldok. Ipapaagas dak namin. Anya ka diti sakit mo, nanang? Agduduma anak ko. Ada diferensya ti liver ko. Ada pa'y kano kidney stone ko. Kun ada bato ti apdok. Anya? Nagadumatan. Isungarod anak ko. Amang ano pag-awidon dak tita Pilipinas. No awan lata ti pagbaliwan ti Marikriknak. Kasta ka di, nanang. Sige nga raw, nanang. Agpaimbag ka dita. Apay naliday ka. Asino tinakasarita mi ti cellphone? Ni nanang. Adda ka no sakit na. Amang ano pag-awidon ti amo na. No kumaro ti sakit na. Anya? Nene. Kasanon nga, dagiti tintin na ganta dito, nga appliances. Diyak mo, tatang. Sapay diyak makaturpos. Tabi na ibay akti panagadal ko. Gapo iti basketball. Aguri ka man. Apay nagsakit ka nun ni nanang mo iti abroad. Diyak mo, tatang. Hanggang no agawid. Anya nga iti aramatan ta pagpagas kan kuha na. Dahita ti parekot ita. Bantayan talat ta ka ding agsakit. Kasano nga tatang? Diyak mo tamo. Umay to agsinger dagiti nakautangan tayo. Ang mga no alaan dan dagiti tintinagak nga appliances. Ha? Pati motor ngay, ang mga no alaan da. Nang, kitaan nyo tilugan nga da iti batog ti balay da tata Jose. Apay anak, anya ayat ti mapaspasamak. Enruar da madagiti appliances da. Pati ti motor, oh. Ha? Kayat ka di asawan da ita? Nga imbargondan dagiti appliances da? Kunak manukas dagita. Ay na, sayang. Sapay baro dagiti appliances da. Ay, kanti motor. Sayang, nanang. Kayat mo kadi ada tayo ti mangituloy amang bayad, anak. Ada ka di umdas a pagbayad tayo, ha? Adda urnong ko, anak. Sige, tayo nakasarita ni Pare Jose. Alaan da ka din ti motoryo, pare. Apay ko man no alaan dan. Apay, interesado ka, mare. Wan, kano kayat yo? Siya kunti mangituloy amang bayad iti motor. Pangalamot nga iti pagbayad mo. Awan samot kwartayo. Adamot basit urnong ko. Sigurado ka nga da urnong mo? Wan, katno kayat mo?
ituloy ko abayadan ti saan mo pa'y anabayadan. Anya. Ne, kasla jackpot siya na makaurnong kayo. Kano, agbababoy kailaan. Uray day ta washing machine. Ala kon no saan mo amabayadan. Adan mo to pagluganan tangag eskwela, ading. Itulod ka iti pagadalan nyo, sakbay ama panak iti pagadalan mi. Ay, apalak da tata Jose. Ngamin, pasig akabarbaro ti gamit da. Ngam ita, nairwar sa amin ang agamit da. Ay na, nabarayuboy da ngamin unay, idi adu ti kwartada. Di da mo tinagimpad, kasta ka di, nanang? Wan, anak, idi saan dan amabayadan? Siyempre, umay alaan ang dagiti nagpautang kadakwada. Imbagkat ata nakita, isong imbaga kada kayo nanang. Ay, kaasimat ni Mari Maria nga adda ijay abroad. 1 pulos appliances ta. Uwan nga rod tatang. Awan pa kakitaan kadagiti nagbambanugan ni nanang iji abroad. Tidakas na. Ito nagawid. Awan na pulos urnong ta. Nabarayo mo itang amin iti. Ne, ada tao. Ha? Ay. Uwan nga paiso, tatang. Sige, tayo naklukatan. Una yan ti kinapanglaw ti unag ti balay tayo. Awan pa'y makita nga alikaman. Napananagit impaw-pawit ko akwarta kada kayo. Kunak ngamin, no, sana mapasamakan ka tikasta. Iso nagbarayo boy kami. Naimbargo madagiti amin at intinagak iti. Tadyak ngamin nakabaybayad. Dayta kadila ang tinapanan tinagbanugak. Kitaan nyo man di tabangir. Awan abroad da. Ngam di makkel ti balay da. Ngam to'y balay tayo. Awan pa'y nagbaliwan na. Inus-usaryo kadila ang apinaglanglang ay dagiti impaw-pawit ko kada kayo. Pakawan anak bakit? Jak naman di kasta mapasamak. Katkatawan, ken uyawan mi idedeta bangir. At tababoy lang ti pagbiyagan da. Hanggang nagduras matan ti panagbiag da. Ni, apa yan, Mare? Nagkutong kamatan. Anya tinapasamakan ka. Adda sakit ko, Lara. Oh, di saan ka nga ruden nga agsubli iya abroad? Saan ko nakabalang tagtrabaho? Iso a pinagawid da ko. Ay, maladingitan nakparakan ka, Mare. No kumataam mo dagiti agamak as inalimot matan timpaw-pawit ko. Adda kumamot urnong mi. Ngam saan? Tanagbiag damat anabarayuboy. Da kami, oray kasano ti kinarigat ti panagbiag. Inan-ano sandag iti anak ko ti makaadal, Mare. Kat nakaturpos damat. Awan lata ti makaartap iti naimpad at tao. Ngam iti nabarayuboy. Kasta ti inaramid dagiti agamak. Iso nga awan apulos ti nagbanbanagan ti panagrigrigat ko ijay abroad. Agimpod ka, tadi mo ammo no anyan to ti mapasamak iti masungad nga aldaw. Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 5, versikulo 21. Makita ti Apo ti amin nga aramid mo, sipsiputan na ka iti sa dinuman apapanam.
Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay kaday nga idilimabas ni Rod di tabalay da Dora, kat iniseman ni Dora. Gagangay nga umisam ata agam-amo dakat nga Rod nang. Ay sabali ti panagkitak. Kaslaman adda sabali ang makagapaw. Anya ko mati makagapo nang. Ay jak man ammo. No ngamin lumabasak kat saan matakas jay ti jar na day jay Adora. Awan lat di kay madmadlaw nang. Amo yung mat nga da kurkurang day jay Adora. Wen matkit di ay sabali ti agparparik na kanyak. Anya ko maday tang agparparik na nang. Ay, jak man ammo no apay akastoy ti mariknak. Oy, Dora. Apay agas taon na iti panang sirip mo kini Manong Rod, idilimabas. Dakas ka din no siripak. Karuba mo't. Sabali kami ti madlaw ko ken ka. Kasla kayat mo nga yaban di tapalayo. Dakas ka din no umay manan dito unag ti balay. Anya? Imimay ka din dito unag ti balayo. Saan ka di? Akanayon ka nga agmay-may sa iti unag ti balayo? Apay, dakas ka di. Nagmay-may saak dito unag ti balay me. Awan ti baga kadakas. Apay akas di ti itsura mi dilimabas ni Manong Rod. Anya kumangay ti itsurak. Ibagaman. Di ka makawawat. Panawan ka man laangan. Nakitak ang naggapo ni Rod ijay balay da Dora. Apay kumano naggapo ijay. Adala siguro na panaimbaga. Ay jak kayat ti gunggunay da iti dayjay nga adda kurkurang na. Ay di ka man agat atap iti maday. Si kaabak-bakatan. Ay sa anak nga agatap no awan ti makitak. Kahit adda nga ron nakita. Halaman. Ay adda lang ngamin karkar na amakitkitak no kwakay. Ay, saan ka nga tang agat atap iti angayin bakay? Kapabain. Ay, sapay kuma tanagkamaliak iti atap. Ay, unay kamatayin bakay. Anya ka di tibagbaga ni Nana nga madmadlaw na no lumablabas ka di tabalay da Dora. Anya? Anya kumangay ti madmadlaw na? Apay, naalyan iti kababalinday di Adora? At tila madmadlawnan? Mapmapan ka di tabalay da? Umununag ka ti kayat ko asawan? Apay kumabapanak di tabalay da? Day tangarod mo ti bagbagak ka ni Nanang. Tila ang awan delikadesa na, ti pumatol itikas di aklase ti tao. Nasayat mat no kasta. Kunaklakit din wagpaiso ti atap ni Nanang. Adayo unay day tang atap na. Awan apulos sumgar adut-dut ko iti dayjay nga dakurkurang na. Wan takaasim at jay tao. Kas jay lang arudon ti kasasaad na, maluko pa'y. Di kagdanag, saan ko apulos alukuan ti kas jay ti kasasaad na? Ay, si kamo ti masabat ko, Manong Rod. Ne, apay asabali ti ngirsim ngay. Kas kalamang lukloko. Ko, ada nakita, ngam saan ko nga ibagbagay. Angam no pilitan dak, amang ano ibagak. Anya ti ko naman nakitam. Mapataltalang ka ni. Tapataltalan nakpaikit din. Ay, Diyos mio. Oy, saan atila masasaum no di mo kaya ti makaraman kanyak? Anya ka di data iparaman mo, ibagam atap no amok. Hoy, chismosa ka abakla Panawan ka man laengan. Ay, pimanawan ti agin lilinis. Ti kunam, jak nakita. Angam, no jak makapagtapel, ibagak tinakita. Mario,
Apay nga umis-isem ka nga agmay-may sa dito'y dalan. Ada nakita ka saan yung nakita. Ang jay nakita. Kuna nakit din apatiltilan nak. Sino ka day, Barok? Anya tinakita? Ha, anya Barok? Balasang ko kunayo Saan ko nga ibagbaga, nana? Ang mga numadaksana. Ay apay kuma amadaksan ka. Anya nga min ayaday ta nakitam. Maman yung tumatlaing, nana. Tawan palimid, adi lumtuan. Ay, sabagay. Pudno takunam. Kitain yun to, no anya ti sumaruno ang mapasama. Ay, interesado akman, no anya day ta ibagbagam anakitam. Oy, Dora, imbag ta nakita ka dito. Saan mo nga ibagbaga? Anapanak iji balayo, wan? Taapay, kat imay kamot ijay balay me. Basta saan mo nga ibagbaga? Ikang ka iti kwartam. Tapno saan mo nga ibagbaga, wan? Agpaysa nga ikanak iti kwarta. Wen. No damaganda, no asino ti amatiin inawam. Ibagam asaan mo nga amo, ha? Apay nga ilibak ko, am-amu ka man. Apay kumaasyak ti ibagam nga amata anak mo. Saan asyak ti ama dayta? Si kalaang mati. Hoy, basta saan asyak ko naklangaro din. Ibagak matlaang asaan asyak. Ngam si kamat, saan ka de? Di ibagak nagparparbo ka lang. Siyak matlaang ti patsyan dagiti tao. Saan ket asika? Ay, Dora, dumakdakkel mo tatyan mo. Nagbunga ti inaramid yun. Agbalinak ka din nga ina? Anya pa ingay. Kasano kayon to iti anak mo? Diyak mo amanong. Adday jay ama na ano baybay-an na kami. Amok ti ama day tasikog mo. Sangko ka nung ibagbaga. Kuna ti ama ti sikog ko. Hoy, lukumot day jay a tao. Kinayat na nga inaramid. Ita, tanagbunga. Ibaga na asaan mo nga ibagbaga? Amo akan kwan. Kuna na pa'y nga ikan na kano iti kwarta, tapno saan ko nga ibagbaga. Ay, nagdakasan day jay a tao. Kasi kamat. Siyak nga tati kaase. Wano isa. Nakitak ni Dora. Dakkel samot ti tiyan na. Kasta nga rudmet ti panagkitak. Ay, asino nga tamot ti tao nga awan konsensya na. Kas jay lang nga rudpi man jay tao. Ay, talaga nga awan konsensya na. Ay, addalat ta tao abaribar ti panunot na. Pati Dora nga da diferensya na. Di da pa'y pinakawan. Dakkel abasaw la, tinaramid da ka ni Dora. Gapauta kas jay ti kasasaan na. Iso ako nak asaan ani Dora ti adda kurkurang na. Jay adda inaramid na kenkwa na ti adda kurkurang na. Iso akas jay tinagbanagan piman ni Dora. Ay, piman mat ni Dora. Nakitak ni Dora. Dakkel matan ti tiyan na. Asino nga tati akin aramid iti panagsikog na. Anya? Masikog ko nam? Ang mga nubuyong nalaang mat. Saan abuyong laang dayjay? Talaga adakkelan. Madlaw ang masikog. Mga no, adak kaayan-ayat na dita, nakasikog ken kwa na. Asino matilimpyo ang mangayat iti kasjay a klasin ti tao? Diyak mo Apay nga rod amasikog ako nam. Day tangarod ti pagsidaawag. Asino ti awanan na ka man ang aramid? Awan konsensya na. Saan man na day ti pagsaritaan ta? Karubam lang mat day ta Dora. Uray ka aruba ata nakakaasim at nga rod. Kasjay na lang aroden. Anya nga tati ko na dagiti dadakkel na. Awan maaramidan ti dadakkel na. Tanataengandan. Ken awan piman amuda ta illiterate damat. Ay Dora, imbag ta nakita ka dito ruwar ti balayo. Manmanumat nga men arumwar ka.
Apay ka di, nana. Balasang ko. Mano ka di abulan na tatyan mo? Bulan ko na yo, nana. Jak met binilbilang numano abulan ti tiyan ko. Di mo ammo numano abulan na day tasikog mo? San ko nga mo? No kaano ang nagsikugak, nana? Balasang ko. Asino ti ama day tasikog mo? Ay, nalipata ko, nana. Ay, kaasi kamot, balasang ko. Ay, linuko da ka. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Agpatpatulong ti dadakkel ni Dora. Aganak kanon. Kadwa ak kano iday di ospital. Ne, apay asikapay ti mapan. Alangan mo't asika. Kayat mo kadi asika timang kadwa kadakwada di ospital. Putot ko kadi, tapno siyak timang kadwa. Ay saanan? Ibagadan to pa, sakti nakasikog. Nalabas ka mat. Dayta kadi pay lang ti ibagat ti tao no tumulong ka nga ron. Amumat dagiti tattaon, at baribar ti panunot da. Sige nga ron takadwak ida. Mapan kamin. Ay, hindi dalaan mo. Asak ti ama ti sikog na. Saan ko nga aklunan asak ti ama ti ubing? Kababain lakit din umamuan da. Nana, intaraydan ni Dora di ospital. Aganakan, adanto na po kuyo. Apo ko? Ha? Anya itayon ti imbagak? Ay kwa, kasla apo ko yun Taka-aruba yukit nga ron. Ay, kaasimot ni Dora. Asino nga ti ama ti ubeng? Agnanayon to nga ta. Ama ilimed no asino ti ama ti sikog na? Ay, nilaeng Dora ti makaammo no asino ti ama ti sikog na. Ang tapay sa bali ang makaammo, nana. Ang mga numabuting lang ang mga ibaga. Ay, no asino kit di ti awanan puso anang aramid kan kwa na itikas jay. Adda puso na, nana. Yung bimato. Ay, husto takunam. Bimmato apa nagpuspuso. Intaray da kano ija ospital ni Dora. Ay, aganak ka din? Ay, kaasimat. Ay, wen. Ay, kinadwaan ida ni Olivia. Ay, kaasi damat. Imbag tanayra na nga awan trabaho ni Olivia. Ay, apay nga ta. Akas lakayat ko asurutan ida ija ospital. Ay, adakan ka no kayat mo matimapan ija ospital. Ay, mapanaksa. Ay, apay akas do'y tiriknak. Magagara na kamangkita iti ubeng. Gapo siguro taka-aruba. Sa maysa, kasjay ni Dora. Imbag no amunang asikasun ti ubeng. Ay, day tangarod kat lakay. Amunang ata nga asikasuan ti ubeng. Dandani din na pa'y maasikaso ti bagina. Ay, kumusta? Nakaanak ka din? Wanang, ngam delikado ti kasasaad ni Dora. Kasta ka de. Ay, kaasimad. Ayan-aya ti ubeng. Ada pa'y ija nursery nang. Di da pa'y mabalin nga ipan ija ayan ni Dora. As-asikasuan dagiti nurse. Na high blood ngamin, idi adda ijay delivery room. Ay, damag kumakan ko na. No asino ti ama ti anak na. Agtalinaad samot a sikreto no asino ti ama ti ubing nang. Ay, sige ay balasan ko. Tainak man kitaan ti ubeng ijay nursery. Anak ko, adda ibagakan ka. Sapay kuma, ta sa anak ang nagkamali. Anya ka di day jay nang? Pagpudnuam ti asawam.
tay di nakitak ti ubeng. Kas jay latta ti itsura ni Rod idi kay anak. Adda atap ko ani Rod ti ama ti ubeng. Anya, ulitan niyo man timba kayo? Sa anak akon sintidor iti dakes. Taamok abasol ka ni Apo Diyos. Apo kuklakit day ti ubeng. Pudno nga tadaytan ng pang-asi o tasan kayo pa'y nga gawid. Kasaw tayo ni Rod. Agpudno ka, anak ko. Di ka makalibak, tasyak ti inam. Idi nakitak ti ubeng. Malagip ko pa'y laeng tilangam, idi kayanak ka. Awan lat di kay malablabid mat, nanang. No kayat mo, irwar ko tiladawan ta adwa ija ospital idi inyanak ka. No dumakkel ti ubeng, madlaw lata akaing-ingas mo, anak ko. Makalibak ka kanipay. Nanang. Uray ka sa no ti panangilibak mo, no ni Apo Diyos ti mangirwar iti ebidensya, awan maaramidam. Apay, urayam ka de, adusaan na ka? Nanang Olivia, pakawanan da ko ma. Uwen, siyak ti ama ti ubing. Kunak to pa'y kat. Pakawanan da ko ma. Sana kun ngaglibak. Pakawanan dak. Awanan kay tibain na Rod. Diyak ninamnama amaramid mo ti kastoy. Pakawanan dak, Olivia. Iti da ito'y ngay naramid mo. Naikatan ti panagtalagkugan ka. Kanjak maaklon da ito'y. So nasaysaya at lang na panawan kan. Anya? Asikasum ni Dora. Ipaay mo ti maiparbang kan ko, ana. Sana bali, tasaan tapay matanag kalaysa. Isuan alakala ang ti panang panaw kukan ka. Pangasim, di na ko mapanawan, bakit? Di nakawagan iti bakit. Naikatan ti amor kukan kay ti daytoy ngay naramid mo. No talaga nga asawa ti pangibilbilangam kanyak, saan ka kumanagaramid iti kastoy? Pumanawak kita matlang. Kadyak kayatan nga kita tapay. Olivia, di nakapanawan. Pangasim, ikalaysa ka, apaman ang masulbar ti may papan kinidora. Saanan? Tadyak kayatan ti makikalaysakan ka. Kasaritam dagiti naganak ni Dora. Agpakaasi ka at di mo baybayan ni Dora. Tano saan? Ang mga no pagbaludan ti bagsak mo. Anya da ito yung naaramid ko. Agbabawi ako na eh. Nang runa pa'y tapanawan nak. Pakawanin na ko ma, Olivia. Nalaka ti mamakawan. Ngam narigat amagasan ti sugat nga impay mo. Umadayuak. Tapno saan kan amakita pa'y. Sangwam tinagbasulam. No agaramid ka iti saan anasayaat, sigurado asikantong matlaang ti madaksan iti odi na. Ngarod, sakbay nga ipatungpal mo ti dakas agagam mo, agpanunot kapay iti maminribo. Gaputa ti Diyos, makitkita na ti amin nga aramid tayo. Sipsipotan na ti amin agaraw tayo, kat saan tayo ang makapaglibak ken kuana. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo,
ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo. Amin.